ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯩꯁꯅ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯩꯁꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯃꯇꯣꯜꯅ ꯄꯨꯡꯅ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯂꯩꯅꯤ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯁꯛꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯝ ꯆꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯩꯁꯅ ꯆꯔꯣꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ: "ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯃꯆꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯂꯩ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯣꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ, ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯩꯁꯅ ꯅꯣꯡꯖꯨꯝꯄꯥꯜ ꯀꯗꯝꯕ ꯂꯩꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯦ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯠꯆꯔꯛꯎꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯒꯦ, ꯁꯤꯌꯣꯝ ꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯒꯦ"꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯎꯇꯥꯡꯕꯤ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯀꯠꯆꯔꯝꯃꯤ: "ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ, ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯕꯨ ꯆꯟꯕꯤꯔꯤꯕ? ꯑꯄꯪꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ, ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ"꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯄ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ 10ꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯔꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯨ"꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ: "ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯥꯔꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ? ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯒꯅꯤꯗ, ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ"꯫ "ꯏꯃꯥꯁꯦ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦꯀꯣ, ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯇꯪꯒ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯣꯏꯀꯣ"꯫ "ꯍꯩ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣꯏꯕ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯗꯦ ꯑꯩ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ, ꯏꯆꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯃꯪꯍꯩꯗꯕ ꯃꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯪꯂꯤꯕ, ꯏꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯥꯔꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯖꯕꯥꯟ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯤ? ꯂꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯣꯏ, ꯐꯠ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯍꯧꯏ: "ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯦꯀꯣ. ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ"꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯅꯥꯔꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯗꯁꯨ ꯅꯥꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
Chaurena ana layong khangdana phamung aduda yadaduna leirami. Mipai chaubi kabok leina phamung adugi nakanda manangan adudana machanupi pisak adubu nahong amada poduna phamli mapuroibagi sebabu tawbiri kabok leina. Se karisu tawrisi makhoi mapani hena pangkhanda khanjinkiba sina nati nachanupi asibu nungsidrabro. Chaurena tapna khumlai kabok le. Ayase kuina hingani haiba thajadrene ado ai wafam khara hairamke aina yamna chingnaba wafam khara leiri icha nupi piklibi Leisna se nangna luna tawbira uko icha nupi sige haktakta karigumba phibam amadi soidana oirakadori aina chingnariba asina nachaga sakmanabi kana ama taibangda mugla kadra sini aigi mangda icha ani shuna toina ui amadi icha Leisnani amadudi kanano haiba khangde adubo icha Leisna gadi shak chap mani wakhalduna pangkhanda khanjinduna tawribani ngaihakta tumina leibiu kaidoge taibang palda sakmanaba ani suna leiba asi atangbani kadaidagi ichaga manabano mado nattaba wakhalni aina hairibase thaso aigi punchidi ngasi hayeng tamba ngamba natre holiba sorasi phawa maning tamna honba ngamtre adugo nangamadi piklibi icha sigi khanbada ai siba ngamdre ne he chauren su kappi kaboklai su kapchai adugo mapuroibagi mabukningbu themjinbiri nongma ikhang khang haudana mikup amada chaurendo punchigi aroiba yahip tan khirami kabokleina mapuroibagi asiba hakjang adugo konduna ona thoina kapjarami piklibi icha siga ayak ithantaga thamlamlaga dangbu kadaida chalibado chatkibi aroye nak yauduna piklibi icha sibu karamna yokadoino punchigi tumduna laikhige khallibado onare ima ichagi nakta halakhu kaboklei haukraba punchigi tangkak matek adubu ningsingduna mamittagi mapi tana kapjarami imungda amuk changlaktuna machanupibu yengduna hairei imagi bema nangdi imabu thadoktuna mafam kaidasu chatkiganuko nahakna amuk chatkrabadi nama aidi angaubi haibado soidana oikragani ai ichaga kainaba ngamloye Leisnana khumlai imabu thadoktuna nacha ai mafam kaidasu chatloye imabu kaidorage nahan makai haidaba wa mayam ama hairibade ngasidi laiwaikraba na babungdo yamna ningsinglai mahakna ichabu luna chana tawbira u haina chikshinna sinarambani adubu oiriba mataw asida imani ichabu luna thambiba ngamdre ichada nariba laina asibusu phanaba layengbiba ngamdre ima nacha aigi anaba sidi karisu thoini hena luba anaba natte soidana phakraganida masige amuk waruba haunade adugi saru nacha ai karigumba wafama mahaijage hayo ichana hainingliba pumbado loina sengna hayo nacha aigi manglanda toina sakhangdaba kanagumbi ama toina ui mahakto aigasu chinglau sak chap mane mahak kadaidagino haibadi ai khangte ado aina imada hainingliba asina aise phaibokla kanagumbi amaga phaibok pukmina khibra karino nangna hairiba wafamadubo kadaidagi icha phaibokno namana pa ikhoigidi ichana hakna thantani kadomdagi khalakliba wakhalna maduna phare adudi ima mase aigi wakhalna sagatpani haina khalage aina asum khanbagi wani napabungna leiringai matamdasu ngasi nangna hairiba wafam asigumna hairami napada nakhiba leina aduga nangonda nariba leina asigasu chap mani manaba mawong kayasin aigi thamoida hena chingnaba haibado phawhalli potharo imane chak thongbirage handak marak asida kabok leisu magi wakhalda nattaba kayama khanjinduna magi wakhaldo hena waba haibado oirammi kabok lei chari chapham khangdri tumlabasu mamitto kaklamata uishinba yaramde ahinga mani ichik hunba lairembi mahakna kabok leibu naw thembirami kabok leigi manglanda sakhangdaba kanagumba ama laklammi ngasi mahaki manglanda lakliba misak asi adungai chahi kungi mamangda
Mahakna tha leptuna leiringai matamduda manglanda ukiba saktam misak adumakni. Sakhangdaba nupaduna amuk asumna hairi. Singel laikokna khobom tongsha manba lei. Singel marongna taramathoi longba lei. Jingi haunubina lamjingba lei. Loibi utol phairada yadabi lei. Singel lei ningthibinido. Leirang mahaki punchigam malang ipom mathakta nangi nachagi thawaisu arimada kenduna mangba tarido. Punchigi nongdamni khandoklo nangi naraibakni masi pumba. Adubu singel marong yambi leini. Lekhokta marong amadi soidana lehokhigani. Asumna hairamlaga sakhangdaba nupado mangkhirami. Nongmagi matam aduda singel nongjompal mahaksu jingu mafamda katcharuraba matungda nauna taibangda phaurakhiba machanupi adugi mamingbu singel koloi lauraga Leisna haina nungsina thonjakhibani. Kabok laina mangliba manglan natuka hek thangnabada manglan amasu amuk manglaklammi. Manglan aduda machanupi Leisna na mang thaduna mahakna tung inaduna tamna sandokriba ahangba lamhang amada puduna chatlammi. Kabok laina mafam adubu yengduna wakhalda khalli. Ichanupina aibo puduna chatliba mafam asibu kadaidano. Mangda ukriba mafam asidi mit asine yengbada loiba ngamdri. Ahangpa mafam ase aina mamangda amuk dasu satkhidri. Kabok laina machanupida amuk hanglai. Imagi ibema Leisna nangna imabu puduna chatliba asibu kadaidano. Imadi lambi se lamuknari. Mafam asibu lamlen kari koloibage. Leisna na khumlai. Ima ngasi na cha aina imabu puduna chatliba mafam ase jingilam ama yawnaba chatlibani. Mafam adu tamna imabu puduna chatbani. Lambi se lamuknaba lambi natte. Hayeng tungda imana amuk soidana chalakadaba lambini. Lambi asibu nacha aina mangjawna na hana taklambani. Ima mafam asida nang amuk soidana chatluko. Kabok laina ngakjana na hairi. Hayeng tungda aina amuk soidana chalakadaba lambini haiba. Jingi lamadudana kana laiba. Imabu karigi mafamduda puriba. Se asengba pumbado aingonda loina hayo. Tanglaba potki mahau khangani. Chatlaga yangdaw lambigi panthungpham phangbani. Panthungpham aduda kari laibage haibado mafamdu yauraga soidana khanglagani. Imabu lambi lamsang chatpa si yamna warabrane. Wadi. Ichana lamjingba khongjatbu karigi warugani haibage phari. Imasu panthungpham adu tamna chatlage. Mafamduda kari leiramgadage haibado aigi thamoisina yamna khangningle. Asum tauna sanglaba lamsang aduda Leisna na mamabu lamjingduna puduna chatlammi. Adubu lambi aduna panthungpham yaudringaida kaboklaigi manglando mapung phadana loisinkhirami. Kaboklai mikap thoglaklammi. Mikap thoglakpada saijin chayada anganba mangalna phaujinduna leiramli. Matamsidi mapung phana nongalamledana. Aidi mangmangduna adum tumduna leiramli. Yenglene tawribase. Asi haiduna phamungdagi haugatjai aduga amuk ibema dubu tumliba chatlani. Makhol mawasu karimata tadi. Hoida ngaihak tumjakhisani. Kaboklai yumgi thaba inkhangstingbu hana loina loisinjai. Loisinba loiraduna machagi manakta changlaktuna machabu haudoklami. Bema haugatloni namitchu yaukhri. Nangbu nahan makhaidi nganna adumak haugatpadaine. Imana champut phutpirabani. Si haugatlo. Phamungda khalliba kangkhal adubu haidokduna nakalda yepsilli. Phamung aduda mamit mana uishinduna leiriba machanupibu yengduna makha tana hairi. Onthong phajana tumleda nangdia. Namidanga amata tumhaudrabro nangbo. Aina kauba asisu amata tadi. Hoida ngaihak tumjaro. Asumna haiduna amuk thoktuna mahakna tawgadaba thabaksingdo amuk tawjai. Adubu machanupi Leisnadi tumba sungau haugalaklamdi. Matawaduda kaboklai pakhatpa khara phauraklammi. Phamungda amuk changduna machanupibu haudui. Ngasai lehauba phibam madudagi machi karisu lengdana adumak leirammi. Kaboklai machanupigi hakchang adubu nomduna haudoklammi. Imagi bema se haugatlu. Nangbu kaidorabagi. Imana kauriba sibu tadrabrane nangbo. Kaboklai na machabu hanna haudokjai. Adubu
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯇꯨꯞꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯣ, ꯁꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯏꯆꯥ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯈꯨꯑꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯣ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯦꯀꯨ ꯐꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯌꯣꯝꯅꯨꯡꯗ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯎꯖꯤꯡ ꯃꯔꯨ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯑꯣꯡꯈꯤꯕꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯁꯛꯅ ꯅꯥꯎꯈꯣꯡ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯥꯟꯕ ꯂꯩ꯫ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯥꯂꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯑꯣꯏꯗ ꯆꯦꯞꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕꯤ ꯂꯩꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯁꯥꯠꯐꯝꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯔꯨ ꯃꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯕꯣꯛ, ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯔꯨ ꯃꯟꯕꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ, ꯈꯔ ꯆꯥꯍꯧꯔꯨꯔꯁꯤ"꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯥ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯀꯥꯡꯁꯨꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯁꯨꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯗꯣꯏ ꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯁꯨꯒ ꯈꯔ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯏꯁꯨꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯔꯥꯗꯨꯃ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯛꯐꯝ ꯍꯧꯐꯝꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯟꯊꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅꯗꯤ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯩꯗꯥꯡꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯩꯗꯥꯡꯍꯜꯂꯨꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯤ"꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯍꯣ, ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯁꯨ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯌꯣꯛꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯟꯕꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯥꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯠꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯍꯥ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ, ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯎꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯦꯂꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯎꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯕꯒꯦ?" ꯃꯦꯂꯩꯅ, "ꯑꯕꯣꯛ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ,
Nasu aisi kanagi machano haibado asengba pakhum madubu khumbiyo. Isu da kanana kari haijilaklabagene. Phatte da kona khoise. Isu gi mabuk ni ngasibu thakha onba khai hek sawhali. Melei nang si iboki asengba isu ni ne. Iboki asengba isu nate haiba ai khangi. Laikai miyam asina ibok amade aigi maramda ngangnariba singse aidi tahaduna leiba ngamdre. Ibok nasu aigi phamda walot pigano. Natrabadi ai ithanta. Hai adumna haigano. Si isu gi thamoina adu yauna khangninglabani na. Ai asingba wafam pumbado loina hairage. Adubu melei. Wari pumba se taruraga. Nangna ibokpudi lana khak laurakanuko. Adudi haibiyo. Ai asibu kanano. Lekai miyamna aigi maramda hainariba singase achumba natra. Melei phare. Isugi pukningna adu yauna langtaknarabanina. Asingba wari adu isugi mafamda ngasidi lirage. Adubu solabina bok aibudi thadoktuna sarkhige haina khak khanganu koibema. Leimahalna masunupi giningaida haukraba punchigi tangkaki aronba thodok adubu ningsingduna masuda lirami. Matamdo Leimahalna ha oiri. Pungkak chaurakpa matamdagi amaibi changduna amaibigi lambi asida khong thangjilakibani mahak. Amaibi ama oina migi phanaba thabak kayama tawkhre mahak. Migi laiten khurumba yumgi lai ikauba amadi angang unabi maibi oina asina chingba thabak kaya asida mahak khut tharami. Asumna migi yai phanaba thabak kaya ama tawduna lakpa asida mahaki punchida karigumba khudong thiba thodok ama thoklakadawre haibasi mahakna hana mangjomnana khanglami. Leimahalna mathwai yamna wana asumna khalami. Aidi yum supalhaude. Yum panbagi chahi matangsu hendokre haujikti. Leiwa sijinnaduna nauna amok nupa phagadabasu aidi asiguma thabak ase tawningde. Adubu aigi punchigi matung tarakpa asidadi hena khudong thiba nangba haibado oiba tari. Pumnamak asidagi kannaba aise mafam asidagi chenthokibana soifadraba thorang oigani. Adubu karamna ithantanadi chelugani. Kanagumba amaga loinakhrabadi. Asumna khanduna leiringai tanja asida khuladugi miyoi chaurendu laklami. Chaurenna amaibi Leimahalbu kaurami. Ima Leimahal wa mata. Chauren kari leire. Mangol sidi hekta kakhalo. Ma ai phamjararoige. Aigise athuba thabak amagini. Nanang nupido masaka na ngamhodre. Amukta thuna yengbiyuba. Chaurengi wafam aduda Leimahalna wakhalda asumna khalami. Chaurengi nupi kabuk leido naupuduna leibani. Thabum masing subagini aibu kauribase. Phare mahaki matang asida kari tanja phangbage haibadu yenglage. Leimahalna hairi. Chaurial phare ima thuna laknaba tawrage. Aigi khongbu amasu kaurake nang hana chatlamlo. Adudi ma thuna lakbiroko. Chaurendu chatkirami. Leimahalna amuk khalli. Handaki matang asida huran bimingthol haibado hangi phangjarasan. Chaurelgi machadubu huranduna hekta senkhrage hak. Nupa oigera nupi oigera aina hekta yoklage. Aihak ithanta hingbada punchi ase wana thoklagani. Makhoidi naha suphana oiri. Nauron makha tajarasani. Leimahalna handaki matang asimadi nanthokhanba yadre khanduna mahaki sebok oiribi ibetonbu kauduna makhoi ani punna Chaurengi mayumda laklami. Leimahalna ibetongi maphamda wa hana loina menduna thamkhrabani. Chaurelgi mayumdani. Chaurena mapanda leiri. Leimahal amadi ibeton makhoi anina imung aduda kanna thorang tauri. Mikup amagi matungda kabok leigi siyomnungda yawba taibangdu phaibok oina taibangda phauraklammi. Maduna Leimahal mahaki maphamdadi hena laibak phaba haibado oirami. Leimahalna ibetonda yengduna tapna hairi. Ibeton taibang mapu mahakna aigi awabasi ubire aibu chanbire. Kabuk leigi macha sina nupi ngakta phaibok poklabanina angang amadi aina pukragi. Angang aduga aigi punchi chuppa laiminaruragi. Aduga nangnane makhoigi maphamdadi angang amatang poi haina yawa paukhumuko. Nakong ani suhanba yabo waphamdati. Aidi angang asibu puraga mafam khangdana satkragani. Maning thongshida hekta phaudokhrage ehak. Leimahalna asi haiduna
Kaboklaygi machanupi ahal adubu ningthina ama yomsinduna jetna pamduna maning thongda lona chenthokirami. Ibeton masado ipapa khatli. Karino, aina tawgadoriba asibo. Makhoina muk khanglaklabadi soidana kumhei tani si aibo. Haujikpo lei mahal kadaida chakhrage haina hanglaklaga aina karino khumgadaba asibo. Phare, aina thokpa ngamnaba khumlage. Ibeton pumnamak adubu phanaba silami. Ibeton na mapalda thoktuna Chaurelgi maphamda angang nupi macha ma pokle haina paudam lammi. Chaurel, nacha nupi masak matau yamna phajabi ama pokle. Ha, icha nupi ama pokle haiba. Chaurel, macha nupi ama phangjare haiba pawadu batabada yamna haraujarami. Asumna aronba wafam adubu Ibetona menchinduna thamlammi. Chaurel amadi kabok leina macha nupi adugi mamingbu Leisna haina thonbirami. Somdana Lei mahalna angang adubu puraga asum leptana lakpana lamsang amagi mamangda leiriba chauraba chingjaw adugi nakalda leikriba khulla adubu uraduna mangda leikriba khulla sida chatuna aigi changsafam hekta nirage mafam asida isu me leirasiga lotuna leirage lei mahalna ching adu tamna chatuna mafam aduda changsafam thijarami lei mahalna tomal kauba nupa amagi manakta sangshinduna asumna hairami Dada Nachal oibi aisya khudong yamna thiri yum maduda isu nupi asiga aikhoi ni khakta tarak hingjabani adubo phatraba makhoi singna aigi mallaba yum madubu maina tumna thadok bikre aduga isu aikhoi ni bun makhoina hatnaba tanarakle Dada nachalbo mukta nungsibiyo mafam asida changzafam amukta binabiyo Tomal nupi aduna mamittagi mapi sinthaduna tamlariba pawadu tabada thajarami Mabukningda nungaitaba ama phawrami. Mahakna wakhal munna khallaba tungda asumna khumlami. Phare, nangna adu yawna thamoi sokna hairabanina. Nasuga punna mafam asida leiro. Aisu yum asida ithantani leiriba. Aiga punna mafam asida leirasiko. Wafam asida lei mahal mahaki mathamoi adu yamna haraujarami. Tadana nachalaibu nungsibiba. Laibok phabani. Matam khara mafam sida punchi ase lelage. Asumna mafam asida lei mahal amadi masunupi Meleina changjaduna leiki. Chahi khara leiraga tomalsu ahal ushilakduna dumak siki. Madugi tungda yum maduda adumak masumaben ani leiki. Asumna lei mahal na masunupi Meleigi mafamda haukraba punchigi wari adubu leirami. Wari adubu taraga Meleina mamittagi mapi sinthaduna kapchai. Abok, haibiyu, haujiksu aigi ima ipa. Aigi inaw nupido leiramkhigadra haibiyo abo makhoina ibu ningsinglamgadra nangbu pokpana padi ikoi dana sikre haibu pawa ma ai taki madugi matungdagidi pawa mata aina takhidre ibo aigi imaga inaw nupiga gi masak yamna uningi aibo mukta makhoigi manakta pubiyo aboki Melei asingbo wafam asibu nangna khanglakpa mikupta nabok aibu nangna soidana warogani haiba ai khang Mashina wafam ase aina nahan makai nangonda haidabani nang ibok waraganako ibok Melei sukapi lei mahal sukapi makhoi ani kapminari somdana macha kainabagi maichakna angawbi amagum oirabi kabok leina makhongna puba maikai aduda chumdring adumak chatlami tasingna wakhal joiba ngawba haiba adumati natte lamhang kaya phauduna narak kaya phauduna asum laklami Mahakna asum lakpana jingilam amakhak yawraklami. Hairiba mafam asi magi punchida amukta hanna chatkidriba lambi amani adubu nongma mahaki khomlen manglanda machanupi leihauna mahaki khujeng paiduna pubikhiba lambi adudani. Machanupina lambi asida nongmadi soidana chalakhigani haikhibadu tasingna chumlari. Lambi asida mahak ngasidi chatlari. Matamdo nongalamdaigi matamni. Melei mahaki mabukning aduda mama amadi manaw nupibu uningbana yadri. Ahing adu masu tumba yadraduna leirakpani. Mahakna wakhalda khalli. Ai mafam asida asumak leithabada chumlaroi. Iboknadi mafam aduda satche haiba yadri. Adubu aigi thamoi asinadi imaga inaw nupigabu yamna uningli. Asukkoiba matamse ibokna aibu mafam asida chawnabu yokpiraki. Adubu ibok aidi imagi khongul likragi. Ibo nang
Nasu aibudi warauganuko. Ibokpu thadokduna imagi nakta ai chatkrage. Asumna khalladuna mahak phamung adudagi haugalakli. Aduga yum adudagi tapna mahak thoklakli. Jinggi lambi aduda mahak asum lai. Nongdi khara khara ngalise. Aina imabu thigane haina thoklakliba sibu karamnanu. Aina masak khangbasu nate. Ludaurida wapamase. Makha tana mahak lambi aduda chatli. Mahangna asum lakpana lambi aduda masamana ipa pharabi nupi amana laklibadu urami. Madubu ubada mahakna khalli. Anghawi oiraba malini. Nahan makaisu ude nungaitene matawase. Nupi tuda hanna yenglamda mahak adumak chumdring chatki. Kaboglay makhong aduna khongpham chahaudraduna kharakutpa mafam aduda hek netlurami. Maduda laimai tuda mahak doshilli makhol thokna lawi. Tung onthokduna chatlamba Melei do nupi adugi khonjel aduda aima dokra malini. Asi haiduna sangshinduna nupi adubu hugatpi. Yenglaga phajana chatpa yadabra se tushilline se ai hugatpige tapna hugatche. Kaboglay mamit aduna nupi duda haiphet yenglurami. Maduda ahanba yengba mitpham maduda nupi dugi saktamna mahaki laiwai khraba macha nupi Leisnaga masak chap manaduna leiramba adu mahakdi pungak ngakri. Machilla duda haidoki. Leisna imagi Leisna. Aidi Leisna natiye aidi Melei ni. Aidi imasya wakal choibi nupi ama oina maluri aduga natlamdre. Ibema nangse aigi laiwai khraba icha Leisnaga masak chap mane. Icha kainabagi maichakna aise angawbi amagumna oibane. Ima kaplabra se kapkan. Imane chatliba asibu mafam kaidano. Khangde ikhong asina thangba mai kaidani aina chatliba se haugatpiro. Aisu thabak ama chatpani thengkhragani. Asi haiduna hogatpi. Kaboglay leptuna lei. Meleina mamai onthoktuna chatpa hawi. Tanja asida matungdagi lei mahalna asumna hairi. Iboki Melei nangbo namabu thadoktuna chatke hairabrane. Wafam asida Melei thanglamba makhong adu chap lepi. Mamai du sat onthori. Mabokna leptuna leiramliba adubo uri. Lei mahalna. Nangna namagi khongul likhigani haiba. Aisu khang. Aina nangbu tanarakpani. Adubu mafam asida namana cha anidi thengnaramlaba oireko. Ibok na haibiriba wafam adubu karino. Kaboglaysu ingak ngakna. Imalay mahal. Mafam asida mataw karamna. Kaboglay nang aibu warawganuko. Nangi phizigi mani ase aina huran kibani. Ngasidi aigi phizidagi nanthokduna chatkri. Ima aigi laiwai khrabi icha Leisnaga masak chap manabi icha sibu kanano. Mahakpo ahanba uba mikupta aigi thamoida phawriba sing asibu karino. Si asengmadaw mukta haibiyu. Lei mahal lochinduna thamba yararoidaba wafam adubu loina leirami. Wari adubu tabada Kaboglay kapchai. Mangda lepliba nupi edo mahaki machane haiba khangjari. Imagi bema law. Imagi thanungda ichabu chena amukta konge. Ima asi haiduna mama macha anido nungsina konduna kapminai. Lei mahalna namana cha anigi mafamda ai tasingna lankre. Aigi ngakpi pham thokdraba irala sibu namana chana amukta ngakpiyo. Ima adumna hayaide. Ngasidi namana cha anigi awabagi matam loire. Isu Melei nangna yamna uningi haiba nangbu pokpi palem sida leire. Namagi matungda inaduna nang chatkro ko. Kaboglay nachanupi asibu puduna nang chatkro. Aidi jingi khulla sida asumak leihaurage. Asumna hairamduna kapna mamaidu onthokduna chumdring chatkirami. Melei mabukning adu yamna haraujai. Ima nacha aigi thamoise ngasidi yamna harawe. Aigi manglanda toina singel Melei Leisna ubadi. Mahakna iphamda chalamliba paukhongdi asi oirabako. Imagi Melei ichabu numit thagumna pena yengjage ko. Kaboglay na machanupi Melei bu puduna mafam adudagi mayum tamna chatkirami.